Díobh tá fáilte romh go club Seoltóireacht Húicéirí na Gaillimhe. Tá méid an seo in Cathair na Gaillimhe sa Docks. Gus me seo colm ó Cinseala agus tá mé mar ific go gailge sa club Seoltóireacht Húicéirí na Gaillimhe. Agus tá mé capgur sé an gailge teanga éireachta an chládaigh an seo is tíoga in Gaillimhe. Tá fé dain go daoine an chládaigh agus bra gailge acab. So leannacht de reigeir sin agus ag ghlacha leis chumá gur cathair hangach í Cathair na Gaillimhe. Dagra mud an mról seo agus an mud tá geistein nach mé an gailge mar gnáchuid go imachtaí an chlub sa chomhairthaíochta teanga. Tá go leor daoine sa chlub gon gailge acab cainteoirí dúchais agus daoine eile a dulnam ó gailge go leibhéal difriúla. Tá go leor achfannig sa chlub chumá agus tá siad san anmháil leis an gailge chluisteáil agus ag páirteach sa chlub. So is bra an mod é sin tá leor daoine ó choileáit ar fud na cruinne ag freistal ar an ollscoil agus mar sin agus cúnaíoch man seo Gaillimhe agus is bra leor buin an cultúr gailge timpeall orm. Déanam muid iirecht agus tá muid chun tuile iirechtaí dhéanamh leis an gailge is náthú isteach in imachtaí an chlub agus muid ar a bhardaige agus muid ar hir. Díobh, my name is Kieran. I'm part of Galway Hooker Sailing Club. And as you might have noticed there, most of our boats, or all of our boats, they're all named Oscuige because we're doing our best for the Irish language. We want to promote it. The boats are Irish, the boats are from Galway. Yeah, I think it's important, and we're a very large club. We have 120 or 120 plus members from all parts of the world, and everybody doing their little bit to help the Irish language. Tusmisian Jim Morris is ball new made on club show in club into show. Tá maríocht an club seo agam ó fiáir an mbliana agus tá mé fíorsásta bheith páirteach don teanga spreagas sa club seo agus mé an star of the traditional bunch leis na Húicéirí in Gaillimhe.